Hello, is mise Roddy McGregor agus 's e seo an Dùbhlan Corner Kick. Hello, is mise Harry Nicholson, is seo an Dùbhlan Corner Kick. Sin còig. Dè th' aig an duine seo? Ò mo chreach, bha sin sgoinneil. That is outstanding.